gede banget, gede banget. Ih, babon ucang lur. Terus ke atas lur. Yuk. Ucang lur. Mantap lur. Hari ini saya mau mancing lagi. Ini lokasi saya mau mancing di sungai. Target ikan pisang dan wader. Hari ini saya mau ngasih sedikit resep cara mancing ikan pisang. Gimana caranya lur? Pakai lur, jangan di skip ya lur. Pertama-tama dan gimana caranya? Yang pertama itu saya memakai kail kecil banget lur, 03 dan senar 08. Saya menggunakan teknik tumbul gantung dan joran fiber lentur lur. Dan untuk umpan saya menggunakan ketuk dan cacing lur, ketuk roti klik dan cacing. Oke, langsung saja gimana caranya lur. Saksikan terus lur. Kayaknya baru gabung, mohon dukungannya, subscribe, like, dan share lur. Subscribe gratis lur, ada kalian lur madang. Saya menggunakan getuk dulu lur ini. Ini teknik tumbul gantung. Yuk, gede banget ya. Gede yuk, apa ya gede yuk. Babon lur. Wader cakul. Babon. Mantap. Wih. Berdantos lur. Wih. Iya, gede iya. Iyo. Gede. Ucang. Iya, gede banget. Ih. Babon ucang lur. Terus ke atas lur. Mantap. Yuk. Ucang lur. Mantap lur.
Bos. Mantap babon lur. Nah. Terus edan ini edan. Nih, udang besar ini udangnya lur, mantap. Oke lur, ini untuk hasil cukup lumayan lah lur. Ini sorenya sudah sore, kita lanjut lain waktu lagi. Terima kasih yang sudah menyaksikan sampai akhir. Saya doakan semoga kalian selalu diberi kemudahan rezekinya dan tentunya bahagia bersama keluarga. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.